bi se osere wade na wa ma no kura na aka so won kura che otumi tinta so go so Abusia mema mu nyina mu atena se ansa na mema akwa aba ya fidie su no ma mentu o man mu nwom nkyerɛw obi bo nwom so o man beye ya efri yanara o man beye ya efri yanara o man beye ya efri yanara yemo yembere yo se beye ya efri yanara adwum yi Uncle Ato ene toye medidi asonaba Kofi Mensa Abrampa ebi obi nteme dwum yase pesem kire se oman mu ne ewo yansapo de ebesie bia no se fa ye honkoa ne wanimdefo betumi atase a kire mu a ye de bo mo na ase okai se ye ba afidie yi so ebeka wo mo a etete kwa ho emofra bi unhye dan hunu mrante anyinyini kakra se bia mfie aduasa mfie aduonunum mu hono ende wunhunu na emom de wunhunu pa ye nkwada wo mo mfie nuru mfie dunum ene maame mpanimfo omotete kwa ho omo sresre ade omonya ganafo ye betena ha kan ho asem busumi ya mu de toso dunsia Immigration Service asha ase etu ho na mo amasa nkrofo etete saa no omu yi omu firi kwan no sesi omu de firi nkran ebeto akomu a ba besi muro no ahodo ewo oman mu nyina so nyansapo ebetumi aka sipi se yetena dua yase ana ye ne wo mu aben di nkomo fa nsem ahodo bi etese ho no enye se ye kagu o ye kama mpanimfo ne tie enti Ghana Immigration Service yetena fidie su aka se yedamo ase eburu mo bo amo man no atumpon mo bo agina yensem bi so aprasum dwe diaba ene yaba Black Power ho yeti ya na mse dabi e wo se yeba sansa ha ya na aboa ne be kire no ne pese yesan no ma no konso a ayada ne ekosa no kurofufuro so yemra ha na asemi dia be yensa ne medi nkomo Black asem ni o oje be ka ho asem ena akọwie se omudi ho dwuma yeda Ghana mpanyimfo ase se omatu ho na mo amaye sebe enye ne bone so se nka obi gina kwan ho srade na nka eye meya se ye pam nipa no na mmom kwan a ofa so srade no be wie akini be se akoye wo hawo e de aba ye nyina nim se Ghana afana nyina na se African fo nyina ye bo adesua ana se school ho dawuro sebe kotoko hene o the education fine nyina ba o bo ho moden ko a scholarship ba obenya bi na sebe ye jankrofo bi a obudina gina kwan mu srasrade a omuso ko suku a eye se nipa de fi se wote Ghana ha de a wo na obetra Ghana ha mfie nu a oda ne Ghana ni ade na won fa akola ne nko suku ana se so mo de ade sresre no mbe ye de a ade ne yempe ba bi mu omo ntena de so obi fi se wo akyede bi a onfa nko ho na nipa ne gina traffic ka akobọ ne sisi ya amane kidnapper bi chibi sheka mu sisi ya amane Ghana city cameras yese yeni man MPC bebere ni minister se amanfo bi wo o sika akora yan hu besi na yan hu na so beko na city camera bone dem so ti ase ye wo ma bi wo dwemu a an Roberts ko bu o store ani ese sa o mo ne ma bra city camera e bobo ho so yan hu o Central Market adum nyina ekoso sam bia nte camera so mu dura se CCTV no mu kudundum no so mu kwetwa nhoma ni na bi o na se CCTV no a wo ka no e wo se police headquarters bia no CT camera no wo bi wo inside ya connected to momo ho wo say ye digital ya mu behwe mo behwe nya de bo ho na ahoma so no se mo monitor nyem de wo mo ho no ya wo mo ade to bi the CT camera bon friends tracking bon ka mu a na ye wie itimi track kwa chika no ye phone so na CT camera ye ntimi mo nya de be bo dem ho a nipa no kra nim ba bi e bo betuma video mo am wo dem ho nyina so sumo se nya sumo betuma capture nipa no se ye me ye nim de dia se yete Ghana ne yebo yensem o ense enko ye China fo omo enima ne kwa na ekọ manim ade na o se basa so it is aban ne chichi sa nkrofo ne de a wonim de mesade ba biem wo mo a yese wo mo yare ye do mo wonim se first na so fofo gina kwa ho prichi e da no kan e no mo prichi biem o obi wo ho a na ya hye da be ka se enyo mo nyina ne prichi ebi no mo prichi
se na wi mu 100 a emu 90 emprichi ne yakofo obi di na gina kwan ho oh we yesi ye kwan ne sedwiri na boy musi ya de doroban ato no ho ne ye di sika aba se ye gigi sika de aboa so ti ase nipa ne ye Ghana ni na wo hwe akwala a wote hoi na aban ne se gise ye tie sika ansa ne ya hwe akwala we dia minia areho ni maami ni bi ni papa ni bi wo ye Ghana ni maami papa to aba ni ye se akwala ne ya lienti e bia operation bia ye koya akwala ne ehia bia 500 million maami na enya bi nti yi akwala na free hospital wo se fa ne kofie mani nko wu abra ya aban ana ede ne koso man yi mu woni mi se ma ye nhwehwemu akonwu se nkrofo ne sa nkrofo ne ya akwan na o ma gisika no mu wia na o ma ko cheke ye chemu 3 machine na e fa ne de baako sofo na ogina ho ne de baako na akwala no so de baako se woni wo maame ne wa ampene next time fa wo ma bi ti yare kro no a chini mantemu be de wo ho se me show videos wa ana pictures ya obohu akwala baako obe share santase run about obe share swam run about obe share be kwa run about obe share ne ha obe share ne ye kwan so nyina akwala baako pe die sika nko an nti aban ntimi mu akwala nketo se nti aban betima hwese akwala we free hospital emra fie abrane yale ebekunu se kokofa sika branza ye besre o mani atimnya se pepepepe dia yanya ade pepepe nti wa akwala we yale na wagigi sika na ne na che ti busa won se sa yale ne divert ba so a edi na obeye ye dwene sa so Ghana ha yeti kai se wa chede so mu ho nti de internet nkrofo sa na mabonten se sade so mo ye wisi ne mubrohufo dia ada na aban ne mpa ba bi ne fo se nkrofo di o mo yale na bi aka o mo so ne mo ye hia dofo meboa o mo so mo yi fo ndi ne je fo ndi o mo mfiri hewo enye ne je akura asemu ne je ho na o mo we ne je hoi se o mo so aban ne prece school mputu nyuma ne school be ko so nti ade na o mo so adoje number sere de wa ha because wonim se obi asere de de si mansion enso wo a wo de che no kra oni bi ukwa obi ka se bi a o mpe so be ya adoye so misimi ni madoye ye me se me ya adoye won kwa me free ha akoye adoye wo bi asoame a me nkoye sa adoye no wo soame community na metimu no amobrohufo ho mobrohufo nyanka ne awisi ne akunafo no ebi wo community na metimu no ade na masori free ha se me kwa kwache hwe ade bi kura ekoso wo radio so ya na ye metan obi so odi ni birthday no se presenter na sa kan na waka se me birthday no me be se me kwache children's home for ade enti wo a wade bia fa be cheme na me mfa nko okwa children's home ho na okoka se wo na ade ba ya na ho na de ba abra community na wotimu no enyanka ne amobrohufo ho enti busa ho se ukotena bia me pese be station bia ni ukotena radio station bi e bia mete he wo me free akobi adum akọ radio station bi akọ chaade wo ho me community na metimu no efie eja atomi fie enfo na babebo me adumfo na beba ana community ni na babebo me community wona ana unya one farmer community na hwe obi timantem wo ye konfo na wo ye panyi bi de bia no grass wo wuro ni grass kosoro on pese ne grass kra bebo fo na akola bi achia no ada eja beto wo fie na obenya problem na afa na be wuro grass akofo maka akire wo bi se eja da ofie to mabo wa na da bi wo mo eno mo timantem no mi sei opie no betima ka kire me se me ka akora ma wuro grass akosoro da me na mabonte nkwala tumtum beli ya ma setera me nko because ate na ye mabu no mo wo ye ho ye nka o mo men yen na bibi kura ni a yetimi aboa me fie me nto fence order me nto bi da because bosum fie te se machine house me no aduan na bi ka bi ja ne ho ekom do bi o mafa bi nkodi so se nipa ne kura abampo na se ekom de ne wo twa hwe a owura bosum dan mu a na se ba bi ento benya biscuit bi dia anum so ayedai aguso abra bi a ka owuo no wontimi nguma ade ayedai ache no opie fie na se bi a wo ye hoho ade asa no osuro sa akromfo ba yire no me bi me ye adwuma mentum obetima beda ade chi a wasori akoba bi a woko o mfa hwe aden na bosum fie asori fie ya totum de kradu akese atoto ano atoto fence wo aden komi man na ho aso bi man da ho sa ade kire se bi ayira ho a se bosum ne perepe na ade enti sa ayira ho fa ho ben ayira yetimi ni ntofigu ho baba na obi afa ekom na de no eno afa na nse kwansi ade ya abusa obi be sisa kwansi ni nyina ekom de no sande bibia anya no because ekom na de no na bia wa ayedai wa fare koto amiani ayedai edi eti wo free say immigration service ade omo yes omo yi Nigerfo no wo mu asirisiri ska no katachi yenyi Niger ni mfiri mbese bebe obi adin omo a omo be sa oye Ghana ni ba so oye hoho na oba ye a o sirisiri ska ba bia o gina sirisiri ska on qualify so obegina ho ndi ye nim Niger ni enim obi a ena somebody bi obi hu I know say eno no
nipa no ye fra bibi say identification nipa no ne bobia ene ne su ne ban owom saa tebia no utimi kire ba bi ofiri ye wo Ghana fo no bia omo nso sere sika sabi ebi mu yade se de wo ka asofo no bedi omo gigi sika no wo mo wo ho na mprempren de asia ma immigration service na ye ana se empanimfo no wo immigration we na ye ne se wo mo mfiri oman yi mu ha ebi akoye atu akotena bi nso dwane ye ne yade ebi fa bom kwan ne ba oman yi mu no wo ayi wo mo nyina omo no ye hwehwe mu no dodo na ye ne jefo okay menua medase ewa adwuma empanimfo no eye mesere se Niger ho no so no ebi a Ghana fo so ye dey ewo ho na mum omo nkyere ade poti omo do omo ko oman ni mu a omo fa pictures any videos enkyere omo se omo ba oman Ghana no bra sei na omo bontin ye de omo ba ebetuma ba se ye chi omo ye de omo ko ye no ye kwa ya nkoka hwe ya kwa ja omo se mote omo ha adwene de omo ba Ghana fo no so kwamera omo so do omo befa so ebetuma ko fo ye ne bibire ye dey e de aba na mum ye fa videos any pictures nkan ho se ba bi omo gina no emmoa enkwara ni school krom nkobi se wa ba ha na wo ko school ha se Ghana ni obi betuma tu kwan afri Ghana akotena Niger ma ne ba ko school Niger ebi be kokodi vu a ebi ko Burkina Faso obi ansi kwan ba akora no ni school bi akọ yenim ni maame yenim ni papa ne yache no street nti akora ne betuma ko musika o ma be che wo de mo ko vie ne maame tu fie mu enti o se nya pictures ka ho ma aban ne ti ase se ade sei nti ne de o ma dey aba mi enkoje o mo ejeje mu sa ma ne nsa nkofo oyo ne foforo emre Ghana na akwete se Ghana ye mpenipa ene ye pam nkrofo na mu ade na etia mra nti omo do omo ko do omo ko cause maame panyu be hu obi na akola hye na kire bi ta ne koko na osa anyem hwan na anyem no ani pa ne nkoye adwuma ne papa ada o ne man ko fa sika mra sika ko fa no we so okofa no he ene de aba se so de ka akobo sa akola na ka akofa na so tisi ya o de na ekọ hospital ana wu twa fa no so akọ ana ko hu na busuafo mpo we o ya bo no wawu kwa na be fa so I say on say Ghana traffic chi na say wu tu open tem kura ko because odwuma bi a open tem ebi kura no ne na hye car na mo begina car na ho na onu bi say o sere wade na wa ma no kura na aka so onko da chi 20 taso go so ebi ya o 20 taso go so ebi ya pa obu ka tu ade no da bo kem because of wo se won twene ho na car nkobo ndi so nti ye besere mpanyimfo no o ma so mu ndi o monye no mo ayen na sa anema no because adraba for ye bre titi ye trotro drivers obukura wo ba no no sesi ye dia toro so nti no o hwe ba bia o kyene ho na ona wakwaku on se car bi wo so kura na ba bia kura na begina no wan hwe a melon capture no melo en capture no obu wa car na ba no kura no akura bi ti sei na wo be hye car nanim wo be de kura wo so obi wo ho o hia no so obu kura wa roll grass kura si no wo bom se roll grass na platform no nkasa aden oben wa no wa yesi kese opanyi awreho ewo mu se ahokyere wo ho de na mu se yemfo mu nkode a yenyu mu mfiri kwan nim black say ye pe kwan a ye de wo mo beko eno na say obi afiri se wo hwe mpanimfo no kwan o de wo mbeko ye hwe kwan o mo so fa so bai kwan na o mo fa so ba ne de Ghana se ye ni bibia o ha kire se o ba ba je pesa e de aba so se ye ko Burkina Faso okura na ye buse ye kalante o ye buse ye kalante na nsen ya mitu kwan kakra ko Cote d'Ivoire passport ene Ghana card nyina no omoje so omoje hwehwem ebusa o de nti a wo ko ho wo ko ye dai ba Ghana de menim ye de no se ayate se nkuruma o hwe na ba because se wo hwe Niger fo no a Niger no ankasa no eye Sahara region no and Niger no far from the north Sahara no far omo ankrofo kura agadash no anye wo mo omo kura anye wo mo se sisi akoko d'Ivoire wo mutumi ya ne se bia nipa mienu we ne yiri ni ne bani no omo de omo ntoma no abom omo chichira abom to mutumi ma chi wo nyina bia nipa be 1000 no omo apam wo nyina afiri kuro nim but Ghana hantesa on se de ntia ma Ghana ente sa ne se on se Ghana no ye ya humobro man ye dwene se se bi ye nua no ebia ne ho na ayedai akere no enti no on befa kwan obefa so bedidi enkan hye da nye yasem na mum ye nhwe ne papa ne bone a ewum sa nkrofo we be enyini
wanko school onnam ho nti onyina de na obeye ebi abetena ha ekura nyini o wanko school ebi kura ebi mu ko school se okọ school mpo na onko sra de wo kwan ho a o se ne maame ne papa ye adwuma de hwe no pai ba bi o gina sra de no kura traffic ni mu na wo ko gina no ka kese ko fa wo so a de na wo beye eno so akwa ko fa wo how de ade e aba me se okọ Burkina ana se Nigeria ka bowa anya police phone se be fa wo fire service phone ba be check say obi ampa ne sa meka ene ka be fa so ena me nkoyi mfa nchen na akofa sem bia ide e de abre me nti ye mpanyimfo no so tutu kwan sa mra ne yemfa bi mra Ghana ye me city cables no bebre na anya adwuma na nkoye se de bia no de beboa mpanyimfo bi nko na omoye na mmoa yeso ya ye wo man ni mu bi because ensem ha because Ghana pa e din say asem besi yesi obi awo obi sikan yenti yakwache no suspect nko a hwe yen nuan kasa yen nua police ni ye obo ma adwo atuwi ahyase ye wagitum se ode ne ka eno ohwe no na oye no wonku ni sei ama recording nyina pia bonten enne yen nua peso chese waluzu ne memre enne che ka wi echina no aka wi enne no aka wi echina no aka wi enti ye jana mana sa be ye police ni ana ye jana mana ye den se bibia ne ho a ekọ kire se ye nche no ana ye ntwe na so e won nima bi obre bi wo wa nwanwa because na nsem hu video bi o mse police ni bi yayi na di every police na mse police ni na yayi na di police ni dia say o ye bone na say yayi ni wa o say dey call life in prison because o say police ni a wasu atuoto na o say yayi na di o mra betena fie dia ade na o mbo ankrofo anu ntre ni o mu fotuo na o mu fo mama ya ni ma ya mfata and say police ni na so je ni yayi na di a o so call life in prison ye mo ma fie o ba fie be pede o police ni ya kire otuoto o ko ye mfumso ni yayi wa di o betena fie na o be kire ankrofo tuo mo da ko bokro no also call life in prison ade ba ko a esa wo aban e wo de besere na no e friend president yoba Ewura John Mahama besere no menhia prison yard na wo ho onko yi ni nipa enfiri ho sese prison yard na wo menhia no enya aban de na wa de eye akonfo asofofo ahemfo titi no se ye mfumso bi na se ye se jail ya sa prison ho na de ko menhia ho de no enya ban dia timye mfa wi ni bia nkoto dabi se ya konfo na ye so de ya bobo apu no ye wura de na be si fo ma ba jeli yen ne yakoho prison ahemfo ni bi so ye be jeli wo mo ade o makoho nti ye be sra ban nti se o de hye kromfo da mu a aban mefa nko na mefa nko nsa wem o jidi system so ye be jeli bi o ye jeli bi tete ne jeli bi because makobo apo na say ye di masem mo manhia o say me ko jeli o say de me ko jeli wo yo hene na kotonton sase bi na ye do ko jeli because of prison I am maintain be asante ni tu obi a to ma tu kofie no enka mbara ne de ahimfie wo police ye wo ahimfie police wo ho ene ye wo ahimfie prison ahimfie court ai ba ko di wasem nti se court no onum se de bebrejina otumfo anim di o masem for court nti je nipa ne di fo na etu no enka senke ye nya ne to nko ne namfie o se kedi ni ko prison why ma so tia se de mesra ban o mayi ni nkrofo na wo prison wo Wamu aba oman yi mu omo ye saa niema no ebi siriska ebi nenam ekwan mu ne ade no obi kura ho a na dwobre kura na wapon adwuma no na wahia no wo kwan ho ba bi a obitimi pie so ma wo yam hyew unsusu se ebi mu wo mu obi o ma ya ade bi kura wo mu kuro ne mu no modwane aba nya medase bebre na ye prison for bebre na so ye scammers bebre na so ye robbers sort ase hwe debia meka mese bosom afre ni kunni o ye Nigeria bosom sort ase kunni ofri Nigeria asante ne Benin Nigeria nyantokwa asante difiti Nigeria no enom de sa kunni ni firi ho ye dai e baaye enu na ma Nigeria fo bebre ye dai e wa ha because omo bosom ye dai e wa ha to mbaje na aha wo mbaje bosom no so atumi baaye ohun se ahaye no won so tumi twene ho nipa se bosom medi pa eno de e wo ho so ho entinka Nigeria fo wo ha yi awose etumi nya Nigeria fo empanyimfo bi a boni bi si a ye china yo Nigeria ni a ye kodi na sem e wo ho nti se court kura na awose nya court wa Nigeria ni so ye dai e wo ho wo obetuma bu se kubro no be na afri so aha na afri wo busuafo ni hey ko
said ye wo sani on de ne krom ni no to nim baabi a wo so ti ase said ye nansen ye chi Nigeria fo bi a ye nya Nigeria fo soldiers fo mo beboa ambassador said ye wa ambassador yi e wo se yetimi nya bi wo court any police station bia ye betimi de o mo so gina semba wo ana wo fredi a ye say obi so ye Nigeria ni o de ne kwakura kuro be na de ne ko so me kai se mle bi me de Milo ko Burkina ena Milo no police wo police wo ne che me na mayi bi a me ton ena o mo se me nkonko kire me nikala ntenti me nkonko kire me do so puo ni nyina na ye me nyede ye mfa na me ye smart am ka che me se nkrofo yi me do mbe chini dwani nyina se mani apaade no so me do mu chini the whole market e ma police for nkra bufu yi na me se ade na ani apaso se ha so te mani apaso o mu ja me na me ko fa ma ade no so mu enti mpe bebere so ye smart enti se ye ye pese ye de a enipa ne ba ye ntimi nya immigration na bi da me free Nigeria me document ni se boni bi si nya de oba ho a o Ghana card kura ye mo ankaye ne mo Ghana card ne ya ma so ye Nigeria ni ti se report bi ba ne hu na se enim baabi a wo te baabi a wo nya ukotu utu afifufuro ma ko fifufuro mu a e wo se hu se wo free ha e na wo kɔ ha na ye monitor wo mo mimi tu e metima ye boni wo so betima ye boni intelligent na ye monitor ye ho na BBC a aye simple amai eche se wo de nka identification card no enso hia ti so ye Nigeria ni a na wo Nigeria card wo ye Togo ni a wo Togo card ti BBC a ye hu wunchi ye nim ebusun a wo kom ye nim fikuru a wo kom ana minim se ko wase ye bi na ko wase ye bi Ghana na ko si sei ana ma Ghana ye de nti akosi sei eko wase so dan kanya Ghana nkonko ye bibre maman ni aman nti adentina ye ba na ye nim de nipa ne be ye ne amana kwan obi firi Abidjan ba Ghana ye nim de wo be ye busa no Belia wase me de mbesere srade ho na be mana kwan na wuro ma be srade ye mana kwan hwe duro ni awe ni tiri hu nyina agya tapia obi twene afa duro bi aso no kwese koteden de do na kurom no koteden de ni ho ade na koteden de do no fa ma ni kurom fo nese Ghana duro bi ye bedi nti se bi e ho no omo omo obi dada na obi na hana ono no hwana free Ghana ko ka chen se Ghana ye kwete awu ntom na koteden de do ade asem Ghana ko so o man mu medwade esi ye ni no kro ba ko so edwa na woni ni kro so o ba na krata tumi krata be ni kro ni free wo kire se oye habaris ya wo beton aduro oni license bia odi ba beton aduro so enti na duro no kra wo ye no food and drug board check in no agituma na se wutimi de call ye mani ye ya na eno de am se mre bi kro mu frase se wo mo ema no bi wo a wonuru enkranse pa na wo brono ahodo bu ho kwan no wonuru no wahyehye nku bibiduro ni ade nyina nde ebre bi me kai se mfie be mienu asem yense nti yemu se ho se red ni eda yem na ebo wani ni hu nkro ni be ya ene tramo ya nkrofo enum hwan na de ba tramo no de menim se wo pharmacy wo hospital eti edu ba bi ma wo koto a pharmacist ne be bisa wo se ya prescribe ya ma eno no omo jai yen hya ase se o kwa koto obijan woni se obijan se o koto aduro na se doctor ntwero ma yen ton ma so ti ase yen ton ma first na wo ho first tete na wo ho minim na se na ase ato agum because first na me nkom na me oboku ma state mi ma me poku ya ho o Nyankopon fa ne kransi na wo kra bi ba ye fie o ha nyam me kopa buruburu adi odike pharmacy na ni se adi na na me nim se de se adi ye me se buruburu ne be chente me kwa ka se hospital doctor be na twero ma me se me to buruburu na me se me kokun okra so mpa me kwasa sem so na se o de ma me na so ma fa kokun okra na me yende onu se ta na ma o me de fra duru ma di na o mo da on so ba bi o betima pe no ompene so de bi o be didi ho ndu nya bi fra de a onu me ya kum akire din onwenu ayi ne se susuro na onwenu awu abaje bi ade befa edina fa masiri ma me stop on to me say bi am ko engel ko antro ma na wo kra no me kuku eti ufiri senka wo mo so a se de ne ya yanton wo de na da no a yanton wo de ama enka wo mo a ebo man yi mu se wo be ye adwuma se wo be ye bibi aban no ni mu mpanimfo nhwe nhunu ade kodia o be ye hwe unim se China fo timi twituo no de abo obi akunu unim ade konte omo ye prisoners do China fo mu gu ho omo ye galamsey fo nyina ye prisoners aban na yiwo mo no so mo mra ma ye adwuma on se tuare wa yi prisoners fo nyina do mo ye ntos e no mo se aduo yiwo mo so mo ye galamsey ada na ye Ghana prisoners wo mu gum
a se be aduane kra se kokra ye ntimi nto body ye nti ye prisoners no mugum no ene e do mo ye body fuo e do ma ye menkafuo do ma ye ntosifuo a enti Ghana ye ho ndo ya na gum ye den na asori te se Pentecost si ye si prison omo ye omo pio omo ye den omo ye omo pio ko ye adwuma de adwuma omo te gatem bla zoom live for here omo te gatem mo dodo zoom live for abo omo twetwe omo wi a yas omo asa ade ba ko amesa asra aban ne se me de woka na de me kokot na ma nya woka na ntua na ye jelimia mesra aban ne se omu ntua sika ne ma na me nkoye adwuma nti eno so ebo man ebo man obi ka 5 billion ya jeli no bible say won say 5 billion na wo odi me kana me de ba ya wo jeli no wo ntua ma me o aban wo ntua ma me e kwa be na me fa so me ntua ka no ana ahye ana and people can tell court say me ko de nipa no court no court de na tum nti no wo sika me ntua na ashimu ana na ma duro so bebre ko adoso no so tia se obi akwakwaji obi bosia e de akwa China kwa so obi about 20 billion wo ko e wa ntua wo de na court aban na chi no ya jeri no sika so ya ntua ma nipa no nti nipa ne de na otia na saka ti se aban ne fi so de tum dia se 50 years no betima tua sa sika ne dia tua sika ne ma nipa no na fa de tum 50 years no nya adwuma ma aban eno so die na ekwaso yi ana abrochire nyina sa na te yentua lawyers for nim labonten comment section o ma ehu o because ensem ha o makoye adwuma ma aban na tua ka makotua ka ma aban na bia makodam CCS atua me ka no me ba me ne woka biem o me ne woka biem ana me se aban me kotu me se betua woka na ma wana yentua enso so me na ayeka aban so amama kodam sika no so makodam ateka no ade na aban ni ntua ma me a wo kodam de te ma aban ne de te ka no yo ntua se sika no ma mfa nkotua ba bi amfa sente se aban na je waye wa be ye ne nipa eti se ne nipa nso no na ade me ka onfa me ka ma me bank bosia na me kwaje ye no se menye de na metua ohu asem no menye de na metua bank ka no e ka no so nti na me de ne ba ye e na so de na tum se so wonya sika no ma me dia on kodam e bia 10 years 10 years ndo wan fa sika na ama me e kan da so da ho nti na odam ye den wonum so omo nenam mu ye aye ka o masem we mfa obi anko president da omo nenam han ayifo omo ebi mi wo ha ya omo sirisiri ska gigi ska ne ade wonum se bia na akoya akwa mukafo a wo twa mu ba bia na dwo ne ya chesi wo no eno de yemfa obi anko police station da betimi aka se ebi betimi ayesa ye ne Ghana fo no so betimi ayesa because me hu si achi obi e de na court we jeli na o se me firi Nigeria kwa anye kwa mensa kwa kumenu no mo mba no mo be fa santidin atom so obi betima ka chense friend kwa menyame no wa ye bono chi na se kwa menyame na ye dia santefo atem da no ye omo mbubu ma wure ibi oba ye be bubu mbizanse na odin de so de adom kwa me adom so enti oman no enne no emle na ekonanim so enne uko university mu a omo ankola ye omdo mo nsa ya de akola bi a me hu se omo ye card ye de to abai nkola bi be ye card ye de to aba ebi nso abai ye lupra drone bi a etimi tu covid kura ba ye ebi nso be ye yi bi ano sasha ase na nsuo ni bu ti ankola no nyina ye mfa wo mu nanka ye mpushi wo mu tu apostle Joseph nanka ontimi training kura no nimdie no nanka abrochire cars ya duty nti ye ntimi nyiye nanka apostle Joseph cars yi on ton ma yen let me come ko se me kwa kotobi na de ntia me ntimi anto no se o se nka menye me mfa me bank no krom kan se nka me ye adwuma wa ban mu a o bank statement nanka bosum ye tua me ka nanka me tua half na wotete me so menye adwuma ma ban ndi me anya bi o ya me yo government workers me kura me ka che ne se nka be ya ene nka muntu bofo kura me hwe me fie badwuma me ye no nanka ne bosum bia no ma yibofo ba me fie nanka o ma baji de o so o mo je no amfa for bank statement nti me sire na apostle Joseph se card ye pesi ye tobie me kan kire na ha sa asem card ye odia ye wura apostle Joseph wada woroma wo ka no ke ye hia bi nanso so ye ne yanka ye akonfo se ni de nanka me fie nkrata akora na nanka me de aba ne metua half ne metua so ama beje me krata na bank statement na wo kan de metua menye bank menye adwuma bi etua me ka boso me hu me amadwuma nti mesro so de ho nhyehyeye so beba na ye nyina yetima je wo cars na tum
na cars ya yi na burochire ni ye boy ka papa boy ka enche meyi me ka bi me de ho document nyina beba be kirew me de beba bidie so be hu ka be boy se bia me to ne Ghana ha kona na ke metima to ka hoforo duty ni ku yenti papa we de serew me de me hia bi ti so babo be kwan no so a yesi ba bia boa ne chechechire na hwa ne san no abobo so be kono chechire no boko no dwane odwane amehwehwe se me hia nko amehwehwe hwe ye wo migration officers ni bia na migration adwumakuo ni bia wo mo bo ban wo ye boda so okay aye boda ho no mo so fa ba ti saabre no mo ba no mo koto ade wo kurum enu mutimi fa ba ye ena afa ni yese be che wo mo akọ anya boda koro na na ye do mo kofa so oma ya ade mum ade we a na me mpese nka meka asem we ne mum mo ba bi esi ye oma pam chew okay enti metwa so ne mum mesre Ghana ye borders migration for ada o kan ye bubo wo mo ana bubo mo pam chew omo dwane ba ho omo anwana ma na me free oman yi mu akọ other countries ye Ghana ha Africa ha ya me could have passport oman stamp charge me sika abroman stamp mama me e ka kire me se nyehwe Ghana card ka me ho nti nyehwe na mama immigration for na me ko e church me ko fam no me ka akura me ntima fa ko me drop ka no ba bi asa na me se fa trotro e di akọ baby me du be me ka kire me se BT road because me fa me officer nke stamp mu ma me e ye me ya na me ba no abufu bia me de ba wo mo so no na me he ye nyina Ghana fo na mo de sa de we adi me na wan hu so man stampim o ka kire me se so na adwuma no se enye hwe Ghana card ka me ho no de enye hwe ko me kura Ghana card me kura driving license e say kura passport ene so mo giska ene mo gi me sika so mo stamp o giska o man stamp ma me ni patria na enam nyina o man stamp obi ade bra ye ko bra kwan mu no me nua na nya sakato te me ka kire se mo me de mboko manhia me yeso me sa so asim so onya sapo mo pa me kire se o mo ye sorry e bi nsi bi enti me fa kwanya we so se me srem Ghana fo mpo ade ye ne yankase ye nua mo de ye ni ade mi kutaka o me de ka na ewura mu ba bele ye bi me duru bia na mo hwe me stamp o fa surowe o mo so mo kan se surowe na mo surowe ni de o se o fa me road a enke be stamp mu enti me san komachi en san ko stamp mu mra na o se me tueska so bere bia nso betuye o se utua na obi a muma maso da ye mento o makasa obede na wachirim obachirim the lucky say na nipa ba kan ho a wote kasa no makasa no krebet medina obe 1 hour ansa na emu esa juska abrase mo stamp mu a no ano so tie be sire Ghana said ye tie no enye sa na other countries ni eden etie e bia mekasa bia wo de bia wo kono fa plane o me ye nam kwan so enti bibia betimi eden esi se wo to na se nipa ni kura passport ade na won stamp ma no na wasa agiska wo so one stamp ba bia wo se nipa ni ye bia so waye ba wo pa me chew enti mi mpese me bo ehodi no bi yare no pa o chew so ye sorry a enti me modi ba se no mo ye mema mema ne ma be sen o mo do so ni dwesi bebelia o belia tuntum wo mkoko wo ma no kra bi kra me dem yan se man bi kra ono wasa nya yafunu yade wo so wanya osa a wo te so me sa kire na duro ma na hoto ma no ko pe wo anka ahunu ya yedi anka ya yedi ya wo sense na ne hunu no na hata na wasi na ye pada na de yeti o se do tatahwe me sa kire papa yi me de minim se me yanka te me nua Ghana ni ne ho kire na memwa no se me de wo twimedi na mia me makọ boka femfram na lucky se me ko beduru wo no na omo no yasesa wo mo se me ko to na kama duru kura kama me ka kire nse won fa kantum e kan na kire kura kana kire papa nya wia mo ne nya hwe me wo analysis bi a me ne yahwefo beye but before that no ma me emfa wumura migration ni mu ye aya ne ye ka bibi protocol e wa adwuma aye fam security services no e wo man yi mu nyina protocol bebre akwam kura protocol abam ese mo gibio protocol abam ama akoduru se army forms a emra bonten no ye fa enipa 11,000 a ye be fa 6,000 because 5,000 ne de ye buki dada okay me bisa se
ana wususu se wo mu ebetimi aba kuro yi mu enye ye nia ye nkurofo bi ena ni immigration fo ya ya saa ade no kanana no ama wo mo do o maba so o mmara ma ye adwuma wa ha mo wo minu ya medase onse mintimi nkase ye nkurofo ni bi ena de o maba ena mintimi nkase nye o mo so na de o mo ba ye because minim MPB a na kwala anya asebo police station na wa frɛ ɛhɔ officer we makwala oni agya no ye musa boni a oyeye because of MP akwala minister akwala ohini we akwala na panyi we afrɛ oh konfo na nakora afrɛ ti o si ye de igya no dabi eno na mampepa kana Japan ne ho ɛyɛ hi ɛwɔ man Ghana mu a bebiri na mpɛ asɛm kana Japan obi a ɔmpɛ kana Japan asɛm bia na obi a ɔmpɛ no korɛ mimiti obi o time bia obi a ɔmpɛ no korɛ ye wura o say tu nipa o time bia obi a ɔmpɛ no korɛ because ɔpɛ no korɛ on time obi a ɔpɛ no korɛ no kwafo bia no a ɔbɛtan obi a ɔpɛ no korɛ da na mmom kontompo ni bia tan no korɛ ni ɛna no korɛ ni bia tan kontompo ni saa na wo wiase na mmom fa nhwe mu tiri mu sɛ nkontompo ntimi ni ade abra no korɛ wo ho wo yɛ den bepie wo yɛ den bepie ntire mpanyifo sɛ ni mo antimi wa ɛtete wo ntoma so ho Ghana be rebellious no bebre ho emu ha ye rebellion immigration no mu ha hwe Ghana ni police ni a wa hu di obaka se ne maame ewu ni ye be se na yi wada kro beti nani ni sikaduro police ni hu di bia ase divi no ebe ma ne wiase nyina wo se dan wada na me ade ba kwa na me pese me busa police for rebellion se ebi wa me di ka bi achi ana ka bi di machi mi metwam ye nyina me kan duwa ne agina no e di enta me de ne ka na enya ka ade ne ye nyina no se ye nyina MP ka ye nyina minister ka assembly ma akora mpese be gina ne ka enti se smogre wo ma ade enti na wo nyina no enke ye hu ye nka to no wo ho no ka wo ya MP kura na o se wo twato ko so wo ya ban ni tua wo ka mi sika ye di tua ka no so wo twato mi na me ko di pa mi mo na mi twato tro driver ni sika ye sei a wo no mo ni twato na wo a mutimi yi dollar de che mutimi twato so oni me bebre bi wo ho a I was here tenase ni ehunu say fine say the protocol na fa wa say be wadwene ye adwuma say wonni mu mpa say protocol say do fa training mu enti die na akoye me de me papa ye MP me ma anye training kure be fa me me ma me ye panyini ye na ya ban na aba so na wo so wa ban ba me so ma ban ba say no man na say ya na be say say Ghana pa ye bituma ba say MPP ba o say wa meto hwe NDC ba o say wa meto hwe obi a meto hwe nanu na Akufo Addo ba ye obetwa 8 years so I say NDC fo anya hwe ananya sa no kan NDC fo so ba ye so mo say MPP fo anya hwe enti ye anya hwe na kire say enso mo ho tomo mo da sori didi so mo so ma anya hwe we sisi ye anya hwe enti ye na ye civilians na wo mu na mo ye yabro ana sa den enti se duabo okwaso de a se bu fi se do mo ye nyina pepepe de a ana mo ye pass duabo mfa nko parliament o se jeje rade se kan bi o se nka wo ye wo be ya MP a na nka wasuai ukurom nzuwa ne de abo odua se wo ba no man ne sika no mfa nsa nka wakatua pepepe wo be di no kura pepepe enkum na yenhwe eno no mfa nka ne nyame o mo se e kankan nyame nto mo mpe no so woni se Ghana de obebo Ghana ho bro pese okunu ho ma Ghana bia no ye ntwantra nto no so a na wo se ye de ye kunu man ya o de golf ba yo ba kire ma golf mbo ni se president o de golf ba yi e champon abakwase ma masua se e champon yebo ni to tenku no wanye boni bia e bi e joma ka te fa to be de golf so Kwame Nkrumah de boni na Kwame Nkrumah ye so enti nipa bia na obesore se Africa obeyi ne ho so baboa bia ne ade asemato so ze tuare ya mo penakunu ya obi a wo mfiri ya mem wo broni a wotu krom wode ni gold ro beton so wode be chewo eye wasem se obekwa ma Africa ya soma Africa ya soma broni bi so obekwa ye adona system ni te se odwene ho kura won ti ase true say your system ni mu ago system de mu ago bibia na emu ago emra ne pass foforo tete mra na che
ache nye de bia na min MPC omugu parliament ho no ye kwaje bosia de abeto ka ma omo se ye pese ye kwaje bosia be ye omanga no nye no na ndwe no fo no mabom no so tiase nti yetimi je bosia to ka ma MPD a unim se V8 no mo de da mu no unim se omo so mo pelezos je ye se lezos no mo so mo pe enche mo to aba se pese lezos ene entomo ye se car expensive cars ene mo pe so tiase nka wo MP kura ensuewura bi sika ne de beto amu asem na areho hwese obi asoa no ma ahyehyɛ pure water ahyehyɛ drink ogina traffic me ne kon ye ne ya sa titekiti ama no enema na wo so no ya sa se wo asoa no ma do nti titekiti ate ogina traffic mo tonzo ensuo sa kyese ni na kra yese ya sa titekiti ama no se ensuo na wo soa na wo ton nti ya wo kon aye kese to se ma ticket na kon mu ha o ade obi ya MP ontua tax unim se che omo mo si dan na matoto fence wo koso da krama wo mu fe so mu ntua ladbe me na me ka kire mu ntua ladbe because krama wo fie ho enti nipa no kwa no de be na ayedai akwahye ubede kwa akoko jiso kofu po wayi se kana doso asa ne akofu po na arehu sem bia na nsem unim se China for na o mato Latin soap company no omo kwa no de soja for e ka ho no mo de kwade ndaka me aka se me na mfo soja for mo ka ho na me se soja ofre na me soja ade eye boko de as a China ni abeto no ne go Latin soap company o Ghana na ofa wo soja ni se kokko je na wonko danika na wo so kwa danika me ka che soja se masa me yonko ne sa de ne die onu ya Ghana ni o kwa danika na no anko danika se China no fisa de oye ne no kra dia ana wonko nko twan light because we so kwa ebobo no eba ne China Ghana yetimi twan Latin soap company e ma China ni no na sa be fa Ghana police soja for ne police for aguka mu se kokko je na me kwa danika mu di akire no no kom de me ka che soja me pe wasem papa mami hu bi wanko bi me pe wasem papa mami hu bi da me hu bia onsa na me bona me bo me yiminsa afiri wase am wakoto amanim ade ne Ghana de se Ghana ye boy ejopade ho ban ba ya to ma bro ni onko ne krom ko fa China fo na soja fo na ho de no mo madam me ka mo wan o madam ko na Ghana obetima firi akwakoto omo stadium kra obetima akwakohwe bolo ho ni ya ton that is of company de ma China fo ade ntra no sa fa soldiers ni sa de down mo ka ade black mini ensem ha o ensem ha ade pa kuma me ya na me di ho yawo e wo Ghana ne se ye be sere mpanyimfo no se mra na omo hihye ne na acha ye sere omo nsesem na emu mra na mahama peso de ba se wo sa peso wo sa betwa 4 years ka ho no na nka 4 years for 8 years omo peso omo de 12 years ndi emfa medical mo woni emfa mo nye de be bo omo nko a 8 years 12 years ni de emfa kura mesere wo mo bono ma boso mpeso de 12 years ndi omo njai just 12 years no wa banya enya just 24 years time se no mpeso mo ye mra omo peso omo de ba 12 years because of Muhammad betwa 4 years pe e de continue omo pe 4 years account say omo betwa 12 years ba nye sa mra we na o se babu Ghana mra be mo ma na koso that 12 years no me go film de dey and as say gold board no de anya aba na mum sante hin de anya yi na mum no de aba no na mesere wo mo se omo nkra machines ne mra na galamsey fo no nye gold no ntimi nye no mo fama wo mo because omo metwa galamsey nim omo to gold no dia omo nye na boys no so emwa wo mo because o hwe galamsey a ekuta Ghana be 70% ekuta Ghana be 70% tisi efisi ye dia yenye ne yie na siesi epe gold no dia reservoir dia ene yenye na yemfa machines no China fo no machines no yenkwa kra because ene na o se mre bi meka se excavator na o mo hyehye no se binyansa bi anim ise ke ba asem beti gold board bi ka sa excavator ni nyina wo ho an ka mo ntimfa mo mfam nya because e legal no wachi eno amenam fofo bi yi soja na ko show mo excavator mrantie kura afi no mo ye adwuma na no ya na menti ase no sa machine na sa ofisi ade ne ye legal na amfa mra kwan so dia ade na ban na nchi ye chi ye fensen uko crowway micropo ba bia custom office yi we e wo Alabai kroi be a custom office wa abo ho no wo de kwati asi ayi kwa abo number 2 ho no ho be immigration ayi custom office wo okwa ope cadet ni o machi wo ho nti ope cadet any excavator na board yatma chi ope cadet ato fence wall de asim ni a excavator na excavator control board kra entimi nto ayi
ope cadet Black. o man ye na to bia wan so anu ya obeka say tie mpanyefo bi because ade bi wo ho a wo tena ase na adwene ho a ade bi wo say mo frame parliament o maka say mo frame o se me no mbekasa because see it me excavator dia excavator ni boom no kra ye say aso no ye ton ne say see if ade ne ye legal dia ade na ye nchi na ye mfa nya adwuma say wo si gold board no wo si gold so obi opeso ye gold ho adwuma bi mfa gold ni fa wo ho amafo so ye gold no wo hye excavator nti kwa na bafo banya gold no Mate Black I'm feeling saha do dem bekoda be me do beko na me den kra bi ma wo for regional minister for ahadwume ya mu yi ma nte wonka me wi a me ka ho asomacho me wi a me ka ho asomacho omo ye adwuma ha no omo pese omo de mmara hye omo nsem wan hwe ya yeso de mmara be hye yensem se base ye kwo a abibifo omo ye adwuma ho ye no obi ani asem ba chana fo ne de ye no omo wa asem wan hwe be ye tuo totoɔ ene sika ntwetwe minimfo mmekye ye de aba ye hye everybody see bedem because ye ntim metena o man ya ye ne ankase ye tim na kwasi broni China ni mfiri ni krom entime blast wonim se na ano me na ntwe ba ko o ma blast am abo abo na ntwe ne kum so tenti se nipa na wo ho a nke nipa na enwu ana so hwe ye ka no omo nye emeye nkase ebi obi de mmara hye ne nsem ne ho nkro ne ba se China ni se ono be blast bo asem ya meso mekwa kototu alance se e de akwa kwata abom adwuma ho ban o omo hwe ha be dan na Galenstein because omo to bomb ne esu yetutuo me mpese sa de ne beba region minister wo tie mi a onfa na ni mehwe kuroi enema e koso wo ha ade yete Galenstein ena kim echina kim eni paso na te ha enti China for om to aba Ghana na ade na di asem na be yesu Black Mate okay that's it I was saying support TV suni ye fidi yeso ye nya amanyosem ebe a me be sha sen me ka che sen komo bia ye bedi ne ha ena the Ghana Immigration Service omo ahunu ana omate esan se ye meka asem no no omo nkoche obia na so ye bedi ye nkomo wie no no omo akwakoche omo a ene wo mgusu tu ho na mo ebepe ho pomasibre ye sorry so ye bedi ho nkomo na me wonsemfo amienu miense bia me no mienu ye bedi ho nkomo bia na tentemfidie so wo nte bi unhunu bi me kam wate asese mprempren ya me no te hei over nipa 2000 ai bi ye ni jefo ene ya che wo mo eno nye kumase eyenkran kumase mai sunyane mai metumi aka se 16 regions no ba ko pe na sesei sa exercise na ye adwuma ho enso kura ye nyemu 2000 ye da we ne do mbegu ye do mo kwai sa wo hwa Niger eye Sahara region Sahara region no enkura kase bi ti se Agadash Arimet ni nyina wo ho bi na adan no ma anko ho na ha no mbae ene se omu kokko hunu se sa Agadash ni Arimet ho no omu nkurofo ni bi wo ho omu siresire sikasirefo ne doso enti broni kan bibi se smuggle and womu wie womu ho kofa na mi eno ye close to Algeria border enti eho no womu wie womu ho faaye na wan hyehye ya womu ye nie obi eni ho a wo so wonam a enkwade edi nachi no eye ne biological children so womu ye nkura num ne di nachi aba akopɛ ena ye ne ba kire se be ma bi ena bi a ne je ho no obi ni na kasanse wo wudi abi a wonsem wo kakra na wudi Ghana na wo ko no me di oba sumase ne nkwada we mawo eti the moment anipa no be yesa no se me na me yesa me ye entrepreneur me ye boss be ma no ne nkwada na ekoye adwuma ama me enne mo mo ba Ghana ha hwan na ehunu se ka gina ho ama be ma panyini abegina ka no ho am se wuro wa hwewe ma me nyiskada nkwada ni bi wo ho a omo kono man ko fa sika ma papa no so ya de sika ne ba no wagina de hene botom akwada wan fa bia ma no otimi makom de no because on pa adwuma sanse ono taxi bi da ne so obi na aka che so omra me yesa adwuma no na won fa hu sika ma no iti taxi da ne so now ECOWAS wo free movement protocol ECOWAS e wo bi nanso sanke be ma free movement protocol wo man bi mu a agese uye a documented immigrant tieniye
wo migration na wo ye no wo de eye documented wo won krata said de nenam ne black ka ho wo won krata wo ho se wo asomasi ana obenten de oman yu betumi achi ni wo sa ni je afo no wo hu obi abisa ne sa ne card wo ye hu bi da one omo ni card two omo mfa kwanten no so ena eba eye 2 to 3 years ma me kire wade bi ewom obi a ohunu say ne wogina nwunaga junction no after 2 years udro no wonyina wo bisa ho se die ntia ene say eye 2 to 3 years contract esi eti de na obegina nwunaga junction no the next 2 years se yamfana anko oman foforo mu a oman mu hwa ya wokosunyan habuze ye business no mu yo enhwehwemu aba ne say Ghana fo num bi wa ha ebi nwo sisi dan aton de ama wo mo ene wo da ye 10 cedis ochena wo da ka ho ye 20 no omakwa akosresres ka no omo de aba adan ne ho no a wo yi kwan ma akwada no wonfa nto bibi wo traffic nim na mmomokọ ya na maami oto ne papa oto no akwada ne ama no na kura se kom na de wo ya ma pan no a de chen wo se be pekom pan no ntimi ni 3 days umara biane kura wanye migration service omo ayade no kure na mse me ba bia ne ho asa security sector na security agencies na wo ma mu no beko bi da na so metimi ya hwo mo bo se me be ma ko migration ni bi exercise na omo ye no omo ya aboa wo man no kire se edaka ketewa bi sa asafo kwan mu akam de ka abo akora ba ko ba bia wo kokoto ye na menhunu ko so be srai mama no menhunu no minim se no oda so te ho menyi obi a me drive a me co speed nanso na saada no na maye late o ba bia me continue se metene me nam kakra e ka kitikiti ne o se me pake yie kwere se wo prayer anade na to no obi a me ye ma adwen se nka peso akora me ma no me yi 20 Ghana ma no nanso me frɛ se me duru ho no obi nyina ho ene obi ama magina me ka ho ama me pe bibia de Cote d'Ivoire ye omunti no de Ivory Coast for ye omunti no omumpe ho ko wo omunko bi e ho omunko ho ko Ivory Coast omma wo kwan now me problem ne say Ghana mpanimfo migration form ayade mo cheche wo mo nanso mo de wo fa form ana mo de wo fa wiem se wiem de ane me kan kire wo say Ghana ye ni aircraft bia wo ye ni plane bia ma asese say yemfa sankrofo no ngum kwan no ye 1 2 Togo ni bia no obe ma asese sefo bi be fa no boda so koda bi nsi da ko hwe records mu ne hwe sansan na Togo ni be ja sefa no boda mu no obe hu se wo ye documented immigrant ansa no watwam o ma okwan da na ye Ghana fo yetimi ko Burkina na bi e ko fantos e bi e ko to ade eno ye maame mo bre wo kwan ni mu ansa no maba beduru Ghana no na nso ye de ye ja ne matra saa so wo momra won hu no se e ma na wo mo ba o ma yi mu no obi aba wo hospital bia mu wahuda mebisa wo obi ama wo hospital bia ma wunhunu da wanhu so obi foda eda mata de obi foda eda jida ebinsi da enti ne ba na wo 3 years no ode ne firi ho bai ne ba na wo 1.5 year no ode ne ayah ya no be wo no edua no ne street no gata ne ho no wo de da no eho no wo nkwada no yesre mpanimfo Ghana omane nya amampanimfo ne de wo eyo mamunu ni pe wo mu nyina de ya se yeyi a eyema yen anya yi a yetimbi yesramu abru migration officers ayade nanso monso monkobi monkoboa wo mo na monhunu kwan a modo wo mo befa so yese me mo Ghana card oni accreditation oni identification card bi anti wo che na wo de ne kwai kuro be no ofiri because ye kase ye cheche wo mo to de ene ebi mu aba be fra ye nuanum sabi omo firi esremu ba kumase ana ba nkura hodo ba be ye adwuma no kaya yofo ne paupafo no ni gemfo ne bia fra wo mo nto wo ye bede no hu se mo nyina ka hoza ye bede ne hu wo mo gise wo kwa afi na sani wo card de a ana ni pasumasi oba ye de ode ne ba ye na is well documented ene ye hu ne se wo no ye hafo aha no wobo nanso yenim saa wo mu no nyina nti ebede ne ayo mafirim first pa no fulani fo na ba ha first pa fulani fo na ba but omo ba ye no omo ba be fra ye mra no ne said they were integrated e wo ye system no e ma ebi be ware kura ma se ebi mu kura kokoko sko o ma da ne Ghana fo
ebi nkwa ya ka da mo nti ya de na ni jefo no ne other countries ne de omo de omo ba ya yentimi enka bibia nkyerɛ mo yesrɛ mo abusuafo migration fo aye bi yenye ni sei sɛ kina ya kye wo mo ya kyewa yemfa wonko police station yemfa wonko tum na wankasa frɛ wo abusuafo no meyi because yenye ba bia fo mo nko na yemmenye mmara sɛ ye kyewo sɛ wugina traffic kyerade a ye kyewa ne de woko eba sa na omo ndo em sɛ saa mum na bɛboa because all the neko akuro be so na de neko enne me bi sɛ kuro be so na de neko because ano den e fa na go gya na to unim ba bi ofiri unim no waba card bi anhye no ho na me haw no sɛ yeyi sankrofo no a anasa yenuanu semfo na sɛ bi wo mo ba enkura hodo no bi ana mantama hodo no bi be ya adwuma ne firi wa bebra ka mesi bi adane akromfo o me kura ndem nsante asese saa pepepepe fo mo were fo abubufuo no mo mubu mo were no mo mubu mo were ya ne de eno ye de hye benin ni togofo mesi enigefo na bi na bebu eti saa mo were na wo bubu na wo bubu no saa mo were ade ba ko pe no de bubu mo were no eno no de bubu obi ama eno no de bubu obi ama were okura huro nsuo eno no de bubu obi ama were okura huro nsuo no de abu mo were aye sankrofo na bi na nenam efie mu jeje condemn no ebi ka ho ayo mo ema na bi no akoda hye na chi a wo ba ofie osema me mo otima ebi ka ho omo abi na sontoma no omde be ye fie ba beton no wugya wo dan ma no se bi atwen me ba no ma be yintuma efa amra no awia wo me se me be ye me na na ye kwase da ye atwa mu ye me yi fridge si abonten se me de no twa blog de akọ support ye no condemnfo ni duru ho no me wura fie ho aba se ma anya fast nipa me nsanka abobo ye omde na omo ma so sim e de ekoi amode ko de condemn minim black me wo atasema so konkroma se eho na mete se wobi hwe ne ono so wo sa area ho a meka cho se dakoro condemnfo ebetwam wo sa abro no so no menya abra dakoro tena me fie wura nkyɛn menya ka wo munyina menya nipa 13 o munyina so mo ton condemn 13 mantam ba ko na de yan kasa na apro ho dade be na yenyu su bie mu a mo yede mama fa yesem panifo se motimi a che wo mo mgu street mu de amu wura fie mu mra mantam e ma ni bi ba ya maame mu obebu o muti a wo mu wia wo mo ne makọ o mo nya Ghana fo o mo bebu akwada bi na wo ye sofo akwase wu asofo ketwa e wo me fie ba bi na mete wo mo bebu ni buro bi nipa nan kasa o mo ka bi anya Ghana kasa asama abrante ne kan se ga menuanum Ghana fo mo magimi onu o mu kome e ye fie wo me papa ne veranda mu na no mo bo no me papa hyedam so antimi ampie ko so mo kura tuo mo kura sekan ade kyin wo mo de akura ne baaye no na nani bankum ne yi ato black okura mu sei na police side ne di akire so wo me kire ba bi o mo de ne faaye adai nipa nan ye bo no ba kokura nya Ghana ni o ba kokura nya Ghana ni nyina ne se akwada ni nim se time wo de kosiesie aso de maso eti wo sori se ne time ne na ani amo na wo so sori no na wo sori 2 ene wo mfa ka wo nam kwan ho firi kokoben ebese akosantase eti oduru anyire ma wo medi a ho no ene wo mu hu so wo nam ho o ma pake moto si wo moto bi si wo se ne wo mu firi se bi a fa wo mu kofa na akwada ne beka se die yo o mu chesi na dwono ahemfie wo ho o mu tim so o mu tebu emu miemi obu emu na sa na dwobre ne de hwan na obebie ne so onwura ofie ntina nipa ne ko yede okoprapra so de okọ aso dem Ghana asofofo okọ aso dem Ghana asofofo okọ aso dem mirika kiki sofo yiri oni okoprapra so dem a so no nua soriki nti sa akora na okoprapra so dem mutu ya de kase ya misa no ama wodi mirika kri efie na mi mitimu no obi a wapie bedwon so wo so wogina bonte no nsa kwa ni dimirika eba kwofo ni di moto na nam to otimi wura tokuro bi ohun timi nwura ena mienu sifiri so ena omu dimirika edi nachi o be wura adan ni minu ya na se Johnson na no odwonso kura wanwie ono so awo pepre nti owura mu no wantopo no nim ena be ma ni wura mu no kɔhye me papa ani mu ho o hye ho no moto ano ewo ho sabre na mini nuanom police fo no ba ko na hye dem police ni so ntwampi on dey so oba na me hye dem me hye dem ene so onye police o pia kwai onye police di onye me kwan ka me mani mpie
na ade aye me ya wo bro ni mu no se eburo mo bu ni nyina no akwada ne ka odi dua ni bo mitiri mo eyo minuanom Ghana fo mo oye no aye minuanom Ghana fo eno ne ma aye hunu se wo bu no nya Ghana fo wo mo bu na me firi mi papa kwan na no ho be si fie na no moja nko a asa tra papa we moja nko no hye dem me sa den de unu oh asa tra na Yesu we o man we se be mbadwo no hye dem awusia yesre sankrofo na ebe o man mu no yesi ye pedodo sebi atiasefo pedodo awufo kura pedodo na atiasefo nanso ekwan woduo bi wo a ebi mu famu ba minnim nkrofo bi ewo kuro bi so a mempese mebu o mudin China fo tu wo mo so sa ka kire wo mo se asaso an ye peye de force o Jima China ni no chese Ghana ni ne kokanti o fatu wo de tu na bna boboy ne ha ma yakopam amo mo so de ahomete abu China ni ne kuno brebra mama ne mawo yete ye kurom na ye ni ahoto me se ni jafo yinti chabra na me ye adwuma wo kurofrom adwen kwanta kanim sekan yo moton traffic na me wo green ni black dem ni jafo yinti sanso omutimi begina ho ayo omuwa bi na sese ye bi ton covers phone covers no me begina gina ka ho enti aya wo hwe ha na ni nnua bia oyo ba wode nkateke ka so ano no so nam wachi de unsa ne nsa fa hwa afaafo na firi wako omunti seka mi na da ka anim na dan traffic ni won me twe ye no me twe firi ne case ni mo no odwane ana na traffic na so ka me yi ne sa tum na makwa sa de aba de abekire no anu odin ade a me to so onyansesa anam se ne famisi kama me nko opese wo ya hunu se na ofa animu akopensesa ana me twe me na hwese ba ko na machi ba oba front ho ba bia hwe ordinance ewure mafa sabre na iPhone X na me use wo maso wo fa charger na eda seat ni so nyina ka na so wamfa ho nya charger charge se kura do nim do moye na me so me de ato ba bia handbrake ni won se kan no na me twi green no me twi ya na America me ja me sika ne ma no ka me twa ne nsa na to ka anim ye mpe ne saa wo enkwa ne bi wo ho omo ye num ensia no omo gu ka ba ko ho ene santasra na about akwa bi a wo ba onipa enkwa be num no makoyire ni sei ene oyi kwanse no wo chemom nam se weyi etisa akura bi kura wuduro okura bi ewi wo mu agu hu no de fa hu wura abotomu a okwa police ya chiwo onye wi ni yesre yempam wo bia se mu obi ma ye nchen mepem wa sebi kakra nyame de ama ye no nyame adom wo mu so ye wo bi sine wo mu yedi mu wo mu bidi ene bi mu so mu wo bi chen ye ma ye bidie nanso saa kwan ne so na saa nkrofo no bi fa so ba ne de yesre yempane saa Ghana mpanimfo black ye fidie so ye nya amonyasem ye nya politics nanso nsem bi wo ho a aya na e ha adwen aya na ha adwen papa minim run about we wokumase ha asa nkrofo yi bi ni so na run about but traffic light minim se he dare ko kire wo mu traffic bi abenya mo ho nwanwa traffic ena so red no asa Japan school no mu nyina begu ka kwan ni mu so yellow anhuru obi green na etwam hwihwim no obi anyini ti na ka abo no so red na samu amu firi benkum ba ma begu ho danvo to say the danvo one city adai wanya mana na obetente so egu na ni se wo mu asoda wo mu kwan ho no kwa wo so ka ho woni mo no ba mo ye tu car na ko na traffic na bon se wa ball car no do no mo ya dwen se wo twa akwa ke bon se wa fa ho ebu akura na wasi kura so ko car na ji so obi na dia ball to no na wo be pick wo we dey ho asem ba ye de badamfo ba ko me friend no am ni di nkomo no se yaso ba ma me fro video call me hwe na tu a wakota license oso wa de koto no ka mu be kum obi am ya kyenatom e na be se tu de wa license nko ba bia awusia ye di mu si ha no kwan si ye di akira ahwe obi be ka se tie obi ampo wanu betia obi emum de immigration service ye de no kra panifo metu chama mo mo yade papa and one so na so mbeka ye se mo de mo fa fom ana mo be fa wiem senye sa de enem Saudi e beboa obi amfra ne maame no mefa no ko na problem so no se oba wo ne nkwada ne na me nyina na ye ne mo se wo wu ho ani akosie no se o condemn ho sanko fo so mu huntemu
ah so dem no na dem ha na eto de na blow ah da bi ne ma bi wo a me see na no e tu kwan no enye izo hwe mi kura me car pa na me ntimi mfa nko abusha me di aso na ba Kofi Mensa Bampa ensuo to na kai ni wiper na akwa iso nyina na wode nam gigigigam te blind wa ku akukun ye die de bone ne yayi obi ede ne black ne bedi nkomo fa nsema hodo ekoso na ye fidie so ye ka bia ho adanse akopie wo immigration office na enam so ama wo mu atete se ginagina kwan ho siri scan ne ade enti ye besere immigration officers no so se ye mo wo bia no aduane ntumu ye nemum asofo num bia wo mo so de nkwada num bi no ene ma bi black obu ho akohu ne kompo eda na kwada bia runabout wo mo de na besi wo no se plaster na no mo de abɔ ne mfim na ewai onso mo de pipe timi fa ɛhɔ se didi fam se na ewai bi okura odwonso na fam ena epram moja ena akwada ne te awie nim ena ba akukura mic ya ba akunsu kura akwada ne picture ena odigina kan ho na adai mu ya kwache mu to amanfo anum mu sa amanfo nyuma mu sa sofu dwuma no ho a so na amanfo so obi so chibofro to ho obi abeshisha na wacha fe no de gare ne chito aba okopeja ya wacha na mu aba no de no rubber besi ho atete migration officers migration service Ghana Migration Service and Ghana Armed Forces Ghana Police Service custom for the some checkers mesremo na excavator ye car na se enye car kobagu ase ende ye car a vehicle na no mo chia na ya hye na ya chi upe cadet ane de akosi wo ato fence afa ho ana menti ase no because menti na bi ase o na ope astra na ope cadet wo chia hu sika se medu santasra na about mu ginemu ka ni bi wo ho ane ya mu watwam bu ane ya yewuse no ye ne nsase sepakeye ni nyina wo se wo moara ya wo gina kwa mu checheka semwa na se no kra no first no na akufu ado time no no mo se free bi digital minim se digital na free wodi a na digital ndi ameye adwubo because se o number plate no o mo boy na yi bibia migration for no na eye ayi no custom for no first kwa na police aha Abrepo junction oba bi wo ho minim ne pa agire da ne sim oni akwa bi emre bi nko opam ya bumi wo ho police ni wo so ame ho bi wo mu nyina wo ka ho no wo mu timi de phone no ye ama hu se bi a wo pepa ewu we ya yesi wo si di wachi ko no kra na me se mebusa because ye driver for no pressure so ye bi kra me pepa ewu minim ni se pepa ni wu na hu na se obobo me nka ye se no ti do be gina kwa me se kai me se be pepa ewu eno so wachi me emre ewu mu anka minim no senka nipa ne ma wo date ka kire se kotwa fa be kire no me police nipa me penasem na nsen kra mo so o ma yina baba kwai man bi no wo aguna on friend tago na me firi wasa krupon na me kɔ mampon akoya ade nti anwumre no mo belia on se wo foro mampon akon na police fo bi wo ho biduru wa no ogina me ana obusa se lances we na me so waban me ni bio na cover note na police ni bi dia ma me hye me kɔ ba bi a me ka me no kura so ye dey e kire no se da bi we mi hu a mema akwan amwako ba ka ni nya asem a court we yanji de me sere o me duo ni ma why lances se 2016 and se 2014 police ni di manim e ma me free wasa kupon buy na man sika no ye me lances me koye me test ye bibia no jem de me lances e kura me police ni tago na ye en nam na so me nya lances e bi ye adwuma o so tina no me duru ho me fa ho me duru ho me lusu ni number me phone ira na me lusu me buja so wo yin oba omo de na ba ya asante be kwai nti mai madwe se me da me fa kwan so bia me bu so ne ntago no de onyi mfiri so ata bia tago ne fre na ne afi so e bi ya adwuma collect oh say last na me pipa ewu na me kwa dwoso na me pipa ewu na police ni ba ko gina me no se na aha no ya no se o he mani ma no se me confirm se no se na o pipa na ewu na so waban minim wa woni pressure no se ne tra ni twa na me 50 cedi o se da bi enye chine no na so me makoma so wakai mi nti na me de ma o se factor credit na me de ma no me ba fie na me betwae ebi okura ye kura nim se pipa na ewu ye nim se ewu awusa ya de enkomo ni si ha oba de ya adom na ode ye nkwa che na ebe sanso ahia ene ye immigration fu asem nti no ya chia Ghana Immigration Service nyina Ghana Police fu nyina ya chia mu nyina abobo ya
echi ameba ho no maba besra busu amekọ akotwa abobo ya ne ye de na beto afidie so mo hunu maame na American midin dia so na ba Kofi Mensa Abrampa ye chi adwumafu ewo fie ha nyina akonfu ewo fie ha nyina da ne da omo ankonwan ba ya ohene se momfa nkonwan nkosi no omo de aba ne die ne ade omo de ma ye ba se de omsi ne ye kasa ahofama omo de tifie ha no ye ne gi ne nyina afiro omo penin Black Power akonwan no de ma ye na ama ne ma no nso e de ne de ntise de ma ye oba de ya adom na ye hia biemu a ye besan so di nkomo wa fidie so nyansapo na waje so se esa ne badwembam kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pe enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abon ntakra na mane yakese na ntakra abon ne de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame